Canɛ jɛ wutdä nɛmɛ canɛ jɛ liŋ. Dee jɛ mëë caŋ ɛ canɛ message dan ni cɛ lat, ni cɛ record, kä ci kɔn video di ci kɔn liŋ canɛ jɛ nɛn kɛ. Message jɛ ben kɛ jɛ walɛ very different, canɛ jɛ mi liŋ bä. Ma jɛn ɛ tëëkɛ riɛk. You know, dee la tëëkɛ riɛk. Anyway, lɛ canɛ liŋ kɛɛl. Then bä kulɔ ruac kɛ kɔrɛ yɔ, kɛ mi dɔ̱diɛn dee wä lar yɔ. Yeah. Ɛn liŋ nɛ jɛ kɛɛl, 'cause ɛ very important kä mɛn ji̱n bɔnɛ. Liŋ nɛ jɛ kɛɛl. Wä yɛn wä dial yɛn guath kɔn tiasin. Dee wä gul community ner, all the Jungle movement ner in dial kulu. Dee wä ruac dee wä wal ŋän bɛ wä kä dɔk. Kä bɛ wä kä nɛy ti kɔnɛ ti la kueth kɛ gul kɛ cuɔl wur yɔ̱a̱ Riek Machar. Liŋ ŋɔ ruac mɛn na gɔaa kɛ mi mɛ ji̱n community dɔk kä mɛ ji̱ ram la kueth gul kɛ cuɔl wur yɔ̱a̱ Riek Machar. Kä bi rɔɔdu liŋ ruac walɛ. Kamna kɛ lɛ dɔk tɛth thi̱n ɛ wän. Kamna kɛ lɛ dɔk tɛth thi̱n ɛ wän. Ɛ pay tuɔɔk tɛth thi̱n ɛ wän. Ɛ rɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔɔr mi te thi̱n ɛ wän. Ku gat jäŋ mɛ a dap. Ba mɛ a kaŋ nuɔɔr ɔn ba rɔɔdɛ. Kä gat nuɔɔr mɛ a dap. Mɛ a kaŋ ja̱ŋ ɔn ba rɔɔdɛ gɛ yɛ. Mi ŋa̱c kɛ lo̱nä. Ji̱n mi kuethi kɔc go̱rä thar thabat. Why dɔk luk bul kɛn? Why bul luk ɛ dɔk kɛn? Kɔc go̱rä mɛ ɛnɔ. Bi kulɛ kueth. Kɔc go̱rä te ɛ tɔ bi kulɛ kueth. Ji̱n bul mi yiëë jɛ a ja dɔany. Bul mi yiëë jɛ a dɔany. Kiɛ di jɛ yiëë jɛ. Tɛn ɛ ti wä rɛy te a rial rial kä wä duth. Wee ji̱n cäŋ ŋi̱i̱c duth ni a gɔaa wee yɛ bi kɔc gui̱n ciöt in wäkɛ di̱n a. Kuac lar kɛ yɛn ɔ kɛ ni kɔn la käny la gui̱th bulɛ kɛn bulɛ ja̱a̱ŋ bul tekɛ nɛ. Riek Machar ŋa̱c wä ki̱n guɔ̱r kɛ jɛ bul. Guɔ̱r kɛ ni kɔn kak ni a dap. Kä ŋuɛ a bi lo̱k ja bi lo̱k kɛn. Biɛ ŋa̱c ji̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Yɛn wur mi jal kɛl in cieku. Mi jal kɛl in cieku, cieku jal kɛl. Kiɛ ji̱n wur ji̱n kɛl. Kä jäl rɛy män kuɔr. Wee ram la buɔth. Buɔth ni wur guɛy yɛ. Kä män bi la nɔ te kuɔr mi buɔth ɛ wur. Biɛ ŋa̱c kɛl mɔ ni gɔaa. Kä biɛ naŋ ni ɣɔk mi a wä lony kɛ. Thil ŋuɔ̱t mi dee thäk leny kɛ buɔth kiɛ dee tu leny kɛ buɔth thilɛ. Biɛ ŋa̱c kɛl mɔnä kɔn a dee wä guɔ̱r män. A ilar kɔn a dee wä guɔ̱r män. Kä yɛn ci kui̱ kiɛɛr yuɔth ni yɛ kɔndɔm dee run mi car kɔ kä yuɔth ni yɛ kɔndɔm yɛn tɛm ŋa̱c yɛn. La kui̱ kɔ tɛm ŋa̱c. Mi ŋa̱c yɛ ŋa̱c diɛn bia wä lar kɔ mi ŋa̱c yɛ ŋa̱c diɛn ci kui̱ kiɛɛr. Kor käny ran ni kui̱ kiɛɛr bɛ käny bɛ bul bi kuiɛɛr kä kuiɛɛr reason why. Bul mi lo̱k kɛ dɔk leŋu kä dɔk mi lo̱k kɛ bul leŋu kui̱ yi reason nɛ kui̱ ni ji̱n yam lɔrä. Pek ni community du. Pek ni kä community du cur nyɔk käny bi käny kui̱. Cieŋ ɛ ku pay tɛk mɛnɛ. Yɛ liŋ. Kɔn ba käny cuk da̱ŋ ŋuan social media. Ba din bar. Mänä ram ma ruac itɛm ni bɛ rɛ bar. Kä ram mi tɔ̱ɔ̱c bɛ rɛ nyɔc jiɛn bɛ ruac. Kä lar yɛ kɛɛl mɛnɛ. Kam na kɛn lɛ dɔk mi di̱i̱t. Yɛm dee luäŋ la̱t yɛ yia dee luäŋ la̱t yɛ lar kam na kɔn kɔrɔda ba nyuur ba yɛ guic problem na ŋa̱diɛn. Ŋa̱diɛn ka tuɔk kɛn dɔk a no̱o̱ŋ ji̱ kuec kiɛɛr kɛn a jiök kɛ kueth bul i̱ thuɔ̱k. A no̱o̱ŋ kɛn ŋa̱nɛ a jiök kueth bul i̱ thuɔ̱k. Ciek a dee guɔ̱rɛ wur ɛ jɛn lat nhiam ba kul guɔ̱r ciek. Wee ni dee buɔth kɛ ciek riwdiɛn kɛn diɛ kul la. Yi wä gua̱thni kiɛn kɔn lar kɛ kɛn. Bi ŋa̱c na gɔaa yi wä gua̱thni kiɛn. Ya yɔ ŋa̱c ni kä yɛn ni kɔn guɔ̱r Riek Machar, Riek Machar. La tha̱a̱ny mal bɛ bɛny thɔŋni bɛ rɛy. Ni yɛn ji̱ kuec kiɛ rɔni. Yuɔth kɛn yɛ ba den ni Riek Machar bɛ päl thɔŋni ŋäc yɛ bi ŋa̱c. Ni ŋäc yɛ dee mɛ ŋäc. Ko yɛn cap te yieen yɛn kɛ kumɛ ni ŋäc yɛ dee mɛ ŋäc. Aywa, ŋu jal thiec nɛn ri kua yu puɔm kɛ na wal ŋanɛ. Kuar ko̱r ɛ ŋanɛ. Te puɔm kɛ aywa. Kä ba din withdraw kä aywa, why? Bul kua din withdraw kä aywa, why? Why run la thiec rɔdun, bia kul ben, bia kul bi kui̱. Kä dɔk. Yɛn dɔk, yɛn dɔk. Min la ruac kä social media. Ni wä yɛn thil yɛ puc. Thil yɛ puc, thil yɛ puc. Wä yɛn kui̱ puc adun bɛ dɔŋ nɛ yɛ. Min la wɛ kui̱ ni wä kɛn thil yɛ puc. Kui̱ puc adun bɛ dɔŋ nɛ yɛ. Min la rual social media. Mɛ ŋän dɔa yɛ dɛm ruac social media. Mɛ yɛn kul caka la dɔa yɛ dɛm ruac social media. Wä yɛn ni li̱w nuɔrɛ kɛnɛ cuc nuɔrɛ. Nuɔrɛ ni ba ya South Sudan jaŋɛ jaŋ kɛ kɔn mɛ ya jɔl a wal. Can bɛ kɔn ya tuɔk kɛ yɛn dɔk. Mɛ ka bu guɔrɛ dɔk. Nuɔrɛ guɛ yɛ. Mɛ guɔrɛ ni wur mi cum kɛn guɛ yɛ a dɛ ya. Tɛmɛ nuɔrɛ li̱w wɛn guɔ nɛrɛ yiër mi li̱w kɛ thin Libya ya kɛnɛ jiɛ. Tɛ wun nuɔrɛ mɛ amɛ ya jɔl a wal nɛ Sudan tɛ wun nuɔrɛ mɛ amɛ ya. Ni kuɛl kɔn guey tɛ wun wän mɛ amɛ ya ni jɛ lapɛ kɔn yak. Jɛ lapɛ kɔn yiëë jɛ nɛ jiɛk mɛ kɔn wun nɛ jiɛk ti kä kɔn ya yam di lɔŋ. Ɛn ku lon yak jɛ lapɛ dee kɔn lɛ bi ya nɛ te ɛn wee nuŋ kɛl kɛ. Manɔ bia ŋa̱c wä kɔn guɔr ni baŋ lɔra. In dɔk ni li̱w na, li̱w na kä, li̱w na bäŋ na Libya, li̱w na däärɔ, li̱w na kä Egypt, li̱w na kä Uganda, li̱w na kä Kenya. Ɛn a guamä te nuɔr thin, nuɔr cucɛ. Kä li̱w kɛ rɛ yiër ba den Kuoth bɛ ka sɛp kɛ yɛn dɔk. Ba den thuɔl lar kɛ Kuoth bɛ ka sɛp kɛ yɛn. Män mi la rualɛ na cieŋ nɔ mi la rual kä social media. Ma ŋän ma, ma ŋän, ma ŋän ma yɛ dɛ ma yɛ dɛ mi ruac ma ŋän wut dɔk ma. Nɛ nya lin. Mɛŋ mɛŋ dɔ̱ idɛ mɛ ruac. Nɛ jɛn yɔl iwɔŋ min tiɛ wä. Ma idɛ mɛ ruac yɔl guɔl in mɛŋ dɔ̱ ma. Ku yɛn na ya bath duɔ̱p mi mɔ jɛn ya kɛ bath duɔ̱p mi mɔ jɛn na ya bath duɔ̱p mi mɔ jɛn. Guɛ yɛ gɛn dee guɔ̱rɛ yɛn. Nɛ idɛ wa guɔ̱rɛ män ŋanɛ. Cieŋ ni cieŋ ji̱n wur cieŋ mi ti cäŋ. Cieŋ ruacdɛ mi la rɛy ciek. Ciek gumɛ i̱ puɔl na dɔ̱r mi la ruacdu. Cieŋ wee wee cieŋ mɔnä thim gɔaa mi te thi̱n. Min cäŋ bi li̱w nɛ jiäk. Ɛ jɛn dee mi nɛn wär li̱w nɛ jiäk ɔ guɔ̱rkɛ ni män kɛn. Wur ya riŋ mi ca. Wur in thi plan in guɔ̱rkɛ lɔrɛ bɛ mal wä tha̱a̱ny bɛ ba̱ny dɔɔr bɛ mal bi nyɔk tha̱a̱ny bɛ ba̱ny dɔɔr bɛ bi nyɔk riŋ raar ti la lo̱w ɛ lo̱ŋ. Ti lo̱w ɛ lo̱ŋ. Kä mɛ duɔ̱r kul lo̱c i̱ guɔ̱r raar kul lo̱c nyɔk bi rɛy bi rɛy kɛ mi a rial kɛn ɛ gɔaa. Bia dee bia bul bi kueth thi̱n ɛ gaarɛ. Ŋa̱t in la bɛ bul bi kueth thi̱n. Mi kuɛ kɔl bɛl thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kuac lɛ go̱o̱rɛ ŋa̱diɛn kua ŋa̱diɛn. Kä yɛn dɔk wee yɛ thuɔ̱k yɛn den yi̱th. Mɔk na ka gikɛ dɔk kɛn bul. Ɛŋ nɛ Riek Machar a moc mac a jiö yɛn dɔk wee yi̱th wee yi̱th wee yi̱th bul. Ɛŋ ŋa̱c lim yɛn dɔk diɛɛl den yi̱th thuɔ̱k. Ɛŋ ni män kɔ dee yi̱th yɛn dɔk män kɔ lɔrɛ. Which mean yɛn dɔk amul thaw. Kä wä community lenɛ. Community lenɛ, lenɛ, yit athi yit ciɛl kɔ. Ɛ lɛ ŋu rom nɛ. Lɛ nya thiaŋ. Kä yɛn yia dee mɔ kuɔm mɛn dɔŋ. Wala bia kuɔm kä Bentiu. Wala bia kuɔr jɛ nan kä South Sudan nan. Kuɔr mɔ gɔaa yia dee mɛ jek. Yia dee mɛ jek ciɛ ma dɔŋ nɛ lenɛ, le. Ya dee mɛ jek. Kɔn a lan thuɔ̱k ya dee mɛ jek kuɔr. Kuɔr ŋa̱t in bia jek. Nɛ ga̱a̱c division nanɛ yäŋ bi kuɔm mɛnɛ gui̱i̱ division 4 nanɛ tɛ lim dee mɛ kuɔm. Kuɛ a lar leŋ bi kuɔm ŋa̱t in. Yɛn cuɔ̱ŋ la cuɔ̱ŋdun yɛn i̱ ta̱a̱ ba̱ni̱n. Carɛ mi̱i̱ŋ yɛn mi̱i̱ŋ ko dɔɔl mɛ kä liŋ. Yɛn carɛ mi̱i̱ŋ yɛn ilɛ. Amul sapun cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋdun. Guɛy na riɛwdun mɛnɛ. Guɛy na riɛwdun mɛnɛ. Guɛy na riɛwdun. Wä nɛn riɛwdun ko yɛn a lam yɛn a jay lam biɛl a nyɔn. Jɔp. Ciw kɛ yäŋ bi kuɔm na diɛl kɔnɛ. Thil lim dee mɔ kuɔm yäŋ nɛ gua̱a̱ ŋuɛn ɣɔn ba jiɛ. Mɛnɛ gui̱i̱ ba guɛk cɔl ɛ yiër ben tiɛw nan bɛ wä bɛ kum nɛ thil lim dee mɔ kuɔm. Dee lim kuɔm dämɛ. Wai gurä dɔk yɛn ɛ di bum cuɔ̱ŋ la cuɔ̱ŋdun. Dɔk gan kɛ gul guɔ̱rä nɛy kä nɛy la cuc ɛ kɔn ɛn cuc kiɛt i̱ yaŋɛ. Which mean ɛn raan jaŋ ŋäc gua̱a̱r an tɛthin. Ɛn raan jaŋ ŋäc gua̱a̱r an tɛthin. Mɛn jaŋ. Wut ɛmɛ, wut ɛ ruacɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ruacɛ jiäk kɛ kui̱ Dak Riek Machar. Kä mi ci kɔn wee kä ruacnikä tëë cɛ kɔn lan kɛ nhiam. Jɛn kuth ɛna jɛn däk ɛ nuɔri. Ala ruacdɛ cɛ rɔɔdɛ liŋ. Ruacdɛ cɛ rɔɔdɛ liŋ jiök ɛ naath ɛn ɣöö yɛn ni guur yɛn mɛ. Ŋa ku la ciek ɔ. Kuɔl a Dak Macar wala ŋa. Jiök naath ɛn ɣöö yɛn ji̱ kui̱ Kiir. Ɛn a gur yɛn Riek Macar kɛ ɣöö thil mi ŋäc yɛn. Ɛ jɛn ciɛ kui̱c ɛn ɣöö cua naath Nuääri. Ram mi tekɛ that wrong mindset kiɛ wrong ideology ma thilɛ jɛ gua̱th kä society. Cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä thilɛ jɛ gua̱th kɛ kui̱c ɛ do̱rɛ kui̱c ɛ gua̱thdan ɛ ben thi̱n. Ni mi̱eth ɛ cam kui̱c ɛ gua̱thdan ɛ ben thi̱n. Ram mi daap kui̱c ɛ gua̱thdan ɛ ben thi̱n. Thar ɛ puɔ̱ny kui̱c ɛ gua̱thdan ɛ ben thi̱n. So ram mi ruac kɛ ruac ɛmɔ ciɛ wut. Kɛ ɣän wut la ruacɛ kɛ kui̱ matɛ kɛ kui̱ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ jɛ lar ɛn ɣöö dee na dee kɛ da̱a̱k ɛn ɣöö yɛn cia Riek Macar cia jɛ dee cɛ dee support. The question is this. Jɛn cuŋɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋa diɛn ɛ tämɛ dee kulɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n kui̱c ŋɔakɔ kä ram mi mɔ mi cuŋ la Nuäär kɛ ram mi mɔ mi guuri ja̱ŋ. Ji̱n deri gat mɔɔr deri lo̱k bi juɔ̱r bi kulɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Jathin. So, and this individual, ɛnɔ ci ram mi gɔaa. Thil mi gɔaa mi dee lat kä Nuer community kɛɛliw. Nothing. A zero. Riek Macar ca gur kɛ ɣöö jɛn bɛ kui̱c wecädiɛn. Riek Macar ɛ Nuäär. Ɛ nyɔk mi di̱t jɛn ɛ Nuääri ɛ kɛ nak kɛ mɔ. Thil Nuäär mi ca ŋic mëë ca̱ŋ ɛ. Ɛn ɣöö Nuäär ɛmɔ Bol, Nuäär ɛmɔ Dɔk, Nuäär ɛmɔ Ji̱ka̱ny, Nuäär ɛmɔ Luaak, kiɛ Nuäär ɛmɔ bɛ kui̱ Kiɛɛr, kiɛ bɛ kui̱ rɔ̱diɛn. Ca ji̱ ŋi̱c ɛ ja̱ŋ. Cɔal kɔn diaal ni Nuäär. But some people, I don't know where ca ŋi̱i̱c kä mɔ. You know, kɔ mi when you look at the family background, then tëë ram mɔ mi dɔ̱ŋ kɛn education kɛn ɛ jɛ ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k kɛ mat, mi cɔal i̱ mat. Kɛn ja̱ŋ mi nɛn kɔn kɛn tämɛ mat kɛ rɔ̱diɛn, kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ destroyed. While nɛy ti ti, these people, go̱o̱r kɛn mi wee kä kɛ, ci kɛn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ wec kɛɛliw. Jɛn ɛn yɛn South Sudan tëë kɛ mess. Kɛ ɣöö tëë kɛ nɛy ti mɔ ti guɔ̱ɔ̱r kɛn kuän, ben ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee, go̱o̱r kɛn dee nɛy diaal dee kɛ benefit, dee wec dee tekɛ development. Ɛ jɛn la lar kɛn ɣöö tha̱a̱ŋ nath mi raan mi ɛ riaŋ, when you hit, ci ja guic nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö kɛ na. You don't see them. And then some people tin kɔn dɔ̱ŋ guic rɔ dee tekɛ power, kä thilɛ kɛ power la use kɛn riet ti ca rɛn lot ko ba ram mɔ ba jɛ kulɛ lo̱k. La lat kɛn ɔ ŋak jiɛkɛ nɛnɛ, so ci kɔn dee guɔ̱r. Wa ram mɔ thilɛ mi jiɛk mi ca nɛn kä jɛ. And then this person cɛ ruac kɛ ɣöö Riek Macar la mal tha̱a̱ny bɛ ba̱ny piny. Jɛn cɛ rɔɔdɛ kɔn question ni ɣöö ɛŋa mi la mal wi̱i̱ adäk. Ji̱n mi naŋ a ji̱ kut gua̱n tɛɛru. Kä ci nhɔk wi̱i̱ kut gua̱n tɛɛru ni ɣöö ci mal ci nhɔk. Deri ko̱r deri kulɛ tuk di. Kä ji̱n ɣöö thilɛ ji̱ power. Riek Macar mëë naŋ a ji̱ rɛy wi̱i̱ kä Juba naŋ ji̱ kɛ dec mi cop kɛ ki̱th ri kut da̱ŋ diɔ̱k. Kulɛ la how many thousand of SSPDF. Gaat ja̱a̱ni. Dɔt ku beny. Kɛ dec diaal kɔ̱kiɛn ti la dec ni ja̱a̱ni. Tëë ku Riek Macar juɔc raar kɛnɛ dec ni cop kɛ ki̱th ri kut da̱ŋ diɔ̱k. Riek Macar cɛ kum go̱rkɛ buɔ̱m? No. Riek Macar mɛn cɛ demand jɛn ɛ kueny kua̱r lat kɛ jɛ. National election ku Kiir Mayardit kolɛ wethin ni tɛmɛ. So Riek jɛn ɛ Riek tëëkɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ca mi̱eth ca jɛ ŋi̱i̱c kiɛ tin go̱r ni kuän ci diɛɛr kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n ci la Riek Macar la mal a tha̱a̱nyɛ, then bɛ mal bɛ wä däk. Ɛnɔ mi ci kɔn mal tha̱a̱ny ɛn tämɛ kä cɛ wä kut ji̱n in my enemy dee mal kulɛ wä däk di. Kä ji̱n puɔ̱nydu diɛɛr ɛ kɛ guic rɔ ti kɛ power, ti kɛ super power. So mi guic ɛn lo̱ ɛn ram mɔ thil power dee ŋu lɛl. Ɛ dee ri undermine di, dee lo̱k ɛn ɔ bi mal bi tha̱a̱ny kɛ dee ri guic ɛn ɔ ŋak ŋäc ɛŋu ŋak thilɛ power mi cɛ ben kut ɛmɛ kä cɛ nɛɛkɛ ba̱ny piny. Ɛŋa mɛ bi luäk. So ji̱n ɛ ceri la Nuäär. Ɛ ruacni ku tɔ̱tɔ̱, I believe bikɛ ti thi̱n mɛn gua̱th yɛ jɔɔr. A mi wi̱i̱ ŋuɔ̱t bä lo̱ ku ti tekä, dɔ̱ŋ ba ji̱ kɛpɛ kɛn one day. Ɛnɔnɔ ko thik bɛr jɛn thik mi ca lar ma yɛn bɛr ciaŋ kui̱ci tomorrow, you don't know anything about tomorrow. Right now ruac ji̱ dɛɛk in Nuääri ŋak in leny kɛn i̱ kɛ ko̱r. Yɛn a talking about dee Nuäär dee kɛ tekɛ communal problem kiɛ violence kiɛ dee Nuäär dee kɛ nyieny kam ni kiɛn. Intercommunal violence ciɛ gɔaa. Ko̱r kam dhori ci something mi dee push a person mi tekɛ mi la wut kualɛ kui̱ ca i̱ gar wala kɛn i̱ gar. But ci mi latkɛ. So ji̱n bi dhil car a guan ɔ dee Nuääri rɔ mat dee ci bi car ji̱n kɛ min wee rɛy du kiɛ min wee kɛ ram mɔ mi nhɔk mɔ. Ɛnɔnɔ Riek Macar ca gur kɛ ɣöö jɛn i̱ tëë mi kämɛ na, nobody is following Riek Macar, but ɣöö nakä na ɛ juɔ̱ɔ̱r. Kɔn cual kɔn Nuäär, so please grow up. Ji̱n wut. Cɛri kɛ kui̱ Nuäär cu car mi wee kɛ stop makdu mi cam mi ni jɛ la ji̱n.